E get where you go push person reach, the person will now bounce back. E get where you go push people reach, they will bounce back to fight you. They will bounce back to haunt you. May, she's a very patient woman being. If you don't know her, ask people wey know her. Even ask you. Let's be honest to ourselves. The person wey never move on inside this matter, na yo yo yo. Today, May post this video. If you notice now, May Edochie never post something for 1 week. Did you notice that? The last time wey May post something, it was on the trade fair where she dey sell things. That was the last time she post. Then the other day of it, I dey follow her for Instagram 247. Then the other day of it, na when she post Chris, when they go show am that thing. Now she post am for the post of the advert for the skincare product for kids, for babies. That was the last post she make. And that post about 4, 5 days ago. She never make any other post from that day. Now, after when she make that post, that post was her last post. People begin to talk different things about her. Some say why she post am. Some say she for post am. Some say she for not post am. Some say she's doing too much. Some say she's not doing too much. Only one person head. Now all these gbas gbos, e dey go. Now, guys, this woman now come say, okay, because of all these gbas gbos wey dey go on, we need to do some things. Let's clear the air. Enough is enough. I don tire for fight. I don tire for gbas gbos. The patient person here is May. Who dey tolerate all the nonsense is May. Who dey bear everything wey they do is still May. It's still May. Na wahala dey o. There's problem. If you no know, know. Say problem dey. Now, they dey push this woman to the world. She come dey look them because she know wetin they wan do. You know say May na very smart person. She know wetin they wan do. She know why they are pushing her. She know wetin they want. But she keep quiet, she no talk. She dey look them for a reason. She dey keep quiet, she dey look them because of something. You know what is that? Her children. She dey respect her children. Her children, na she dey respect. Nobody else. No be say she wan take action, she no go fit take action. No be say she wan do something, she no go fit do am. She go fit. But she kept quiet because of her children. These people don do me plenty thing. If you want make I begin measure, make I start to dey measure what and what they don do to me. They don do her a lot of bad thing, eh? Where people decide not to talk. They just keep quiet. Now, they don talk and say, "Okay, I know what to do." Una wan hear the news? Una go hear the news. Una wan know wetin dey happen? Una go know wetin dey happen. Now he tell them say me and Chris, we go go. Me and Chris, we will go this travel. Now, if una remember, say they asked me to leave a property for them to send their voice. Chris don come out now to break the news. He and me together. Face to face to the Edochie's family. These are not saying hiding. I like Odogwu men. I like men that is Odogwu. May carry am come. That one tell am say, "No fear." They go meet your uncle and give your uncle a proposal. He said yes. Now I tell am say, "Don't fear. Don't worry. I dey here. And I go support you. I no go leave you alone." He tell me, say, "No fear. Wetin dey your mind wey you wan tell them, tell them in my presence. Give them the news that they will never forget in a hurry." Now, Chris and May finally break the news for them. The news wey they break give them today, say, first of all, if you think say I go leave this man, I will never leave him. Number one. Because when I ask you to leave Judy Ekwensu, you say give him 1 year. You did not leave Judy Ekwensu. So this ND Chris that is putting food for me and my children table, when I tell they pay your own children's school fees, if you think say I go leave this man because of una toku toku and saga, una dey make mistake. I must work with him until my contract is over. Chris and May break the news to the Edochies. They will never separate from each other until the contract. And if you renew the contract, she will continue working with this man. That she will not stop working with him. Then secondly, for the document wey una carry go give my uncle to sign, so that una go sign divorce, make una keep the document, keep the divorce, keep the bride price. Life continue. He tell them say, "Una sign o, una no sign o." He no collect anything comot for his body. They were shaking when she was talking. "Una sign o, una no sign o." He say he no comot anything for her body. Carry bride price o, no carry bride price o. He no stop am to do wetin he wan do with anybody. Na wetin make her understand today be that. Now I tell her say, "Come, Na Chris come tell say, why you dey waste your time? Don't worry about it. Because me, I promise you, for their eyes o, no be say dem dey gossip o. He say, me, I promise you, everything wey dem collect for your hand, I go collect am for their hand and give it to you. He repeat am for their present again. Everything wey dem don collect for your hand, I go take am and give it back to you. Na him tell am say, it's a promise. He no dey carry dey talk. He say he go show una the kind of Odogwu wey him be. Odogwu no be guy's name. You own it. My people. So when May and Chris break that news finish, give them, na there the kasala now come start. Na there the whole problem now starts. Na there the gbas now e start. Na there dem come remember something against May. Make I shock you. As dem dey talk am, na im una actor come and come tell May say, come, I get things against you. I go release am if you no stop working with the man. Listen to me. Na im Chris come start up tell am say, come, if you know say you be man and you be Odogwu, whatever you get against May, release it. Because na you went to Instagram go write say May do orange, May do backyard, May belle. You. Na you dey write different different thing about May. May has never, never in her life write any nasty thing about you. She never even reply you before. Only one day when she dey make speech, wey the whole world see May, na when he break down, telling us about the story of her life, how her business has been crashing. If not, May has never say negative things about you. But you, wetin you dey do is to drag her down on social media. You write different, if una no believe me, scroll down una actor Instagram handle. You go see the things wey don talk about May. You go see wetin dey write say na May dey talk. But May never say anything about him one day. Even the interview that he granted yesterday is in pain. Na you dey jealous. And we don't know why. Na you say you no want the woman again. The woman carry kaya leave. Na you still dey drag the woman back. Make I give una the shocking news. Immediately May and Chris give them that news and leave. They did something very bad. Where Chris and May park car, wey they take on the meeting, they no even know wetin happen. Somebody throw fire on it. Before the security waka come from nowhere, one na juju o, they don't know how e take catch fire. And they came out, they started laughing. Guys, this battle, I am scared, is going to take another U-turn, another level. Something is going to happen. Na make me dey beg God, make anything no happen. But the way that they do am, something, e go happen if care is not taken. Now, the attack wey they give May, spiritual and physical now. Before na spiritual attack, now physical attack don dey. But I'm very happy as May give them the peace of her mind. He said she will not leave Chris for anything. He said she no go leave the man for anything, for any reason. She no go leave the man. So na where we dey today be that. Because people come dey advise am say make you no follow Chris work again. So I come ask the person, say, okay, if you no follow Chris work again, The money wey they pay am, you go pay am. He say he can get endorsement any other place. Now, say if na so endorsement get dey easy, why Judy Ekwensu never get endorsement? If na so they dey pick endorsement for ground, why Yo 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 never get endorsement? I don't know if anybody understand where I dey talk dey go or where I dey talk dey come. So if una dey do something, dey judge somebody, they no dey again. You and forget say they don collect bribe, they never collect, they no dey again. These people no dey again. Simple. Leave say they collect bribe price o, they no collect bribe price o. Forget that one. They no dey again. No husband and wife matter anymore. It's gone. Forget that thing. No marriage. Marriage is finito. Marriage wey they wan kpai, this one wan kpai this one, this one wan kpai that, that one wan kpai that one. Na wan kpai the woman. Na wan kpai the woman. Na wan let am rest. Na be marriage. Na so they do marriage. Make una share this video, my people. My own be say I'm happy that May and Chris finally stand their ground. I give them peace of mind. We are not going to leave each other. We are working and we are working, and that's it. Nothing you say or do wey go make me leave May or not to support May. And that is exactly what AY said that time. He said nothing una go do am make him not support May. He go continue to dey support May. And una no like that word. Una no like am. And una go kpai. Go and mark it. If una no leave me alone, una go kpai. Because that woman no get anything wey do anybody. At all. She no do anything to anybody. Now, una just dey drag am for nothing. Please share this video and keep on praying for her. Thank you.